jakiś blog. Tylko bezradnie patrzę, jak tam piszą na mnie wyrok, kończą pisać. Wycieczka w nieodległe od Odessy stepy. Dzikie. Niedawno jeszcze deptane przez stada tatarskich, rączych koni. Pozwala mu westchnąć powietrzem czystym. Ciszą po jarmarcznym zgiełku życia w portowym mieście. Jechali wciąż dalej. Koczem, za 4 koni. Aż do Ackermanu. Szczyty czerniały w wieczór nieprzebytą ścianą. Nie opisywał tego. Stwarzał je na nowo. Ich obraz potężniejszy, świetniejszy niż były. Wszystko stwarzał na nowo, zaklinając w słowo. Żegluga, burza morska i cisza na morzu. Cisza jest coraz cichsza. Zda się niemożliwa do usłyszenia uchem, aż po ciszy serca. Szukam choćby tych jednych słuchających oczu. Jest. Są tuż przede mną, mądre i dziewczęce. Jak mogłem ich nie dojrzeć, jak rozbitek brzegu. Cały świat mi maleje do jej wiernych oczu, więc powiem do nich, wszystko powiem tylko do nich. Nawigator ze statku, bez tchu, Mayday, Mayday, do tej jednej, co słucha mnie na mojej lekcji. I w tej ciszy tak ucha natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy. Nikt nie woła. Co się panu stało? Uderzyłem się w skrzynkę. W skrzynkę? Tak, na listy. Nie, no to nie do wiary. Nie, to być nie może. 8 lat podstawówki i 4 liceum. Potem 5 bite studiów, dyplom z wyróżnieniem. 20 lat praktyki i oto mi płacą. Jakby ktoś dał mi w mordę. Ja pierdolę, kurwa. O bracia, poloniści, siostry polonistki. 130 było nas na pierwszym roku. Myśleliśmy, że nogi Boga złapaliśmy. Że oto nas przyjęto do szkoły poetów. Szkoła poetów, Jezus, kurwa, ja pierdolę. Przez 5 lat stron tysiące, młodość w bibliotekach. A potem bida i rozczarowanie. A potem beznadzieja i starość pariasa. I wszech porażająca nas wszystkich pogarda władzy od dyktatury aż po demokrację, która nas kałamarzy ma za mniej niż zero. Dlaczego władza każdej maści ma mnie za nic? Czy czerwona, czy biała, jestem dla niej śmieciem. Kurwa, pod każdą władzą czuję się jak kundel. Czemu nie jestem chamem ze sztachetą w ręku? Ktoś by się ze mną liczył, gdybym rzucił cegłą. A przecież stanowimy sól ziemi. Tej ziemi. Mimo że nie jesteśmy prymitywną siłą, dyktaturami zawsze wstrząsają poeci. Wtedy nas potrzebują zrozpaczone masy, które nie widzą dalej niż kawał kiełbasy. Które nie widzą dalej. Good shot.